ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤꯇꯔꯁꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯕꯤꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯃꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯚꯦꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ MSPCL amadi MPSDCL gi kumjali singani ga kunga taruk amadi kunga taretta chanagadaba electricity tariff ki matangda public hearing ama Imphal da leiba classic grand da pangthokrai Manipur Electricity Regulatory Commission na sinduna pangthokiba thoramaduga mari leinana commission asigi chairperson Saubam Ibopi sakna hai electricity gi service provider oiriba MSPDCL amadi MSPCL yauna consumer amadi stakeholder singna punduna Chathariba hearing asina financial year 2026 amadi 2027 gi electricity tariff ki asi lepkani. Hearing asida service providers singi maikaidagi putorakpa tariff structure sing consumers singna yaningi natraga yaningde haibadu yenglaga commission asina rational oiba tariff ama semduna state asida chatnanaba order thokani haiki. Mahakna makataraduna hai hearing asina tariff lepagi khudong chaba pibagi mathakta service providers sing na piriba service sing asi kari karino charge kaya lawi amadi kari khudong chadaba mayoknari haibana chingba sing consumer sing da khangan bagit fampak ama pibani loinana nauna lakliba smart meter sing asi maigi bill hengatli haibagi wakat lakliba sigi matangda service providers sing na punduna miya mamuttana khanganaba hotnari haina phangdoke ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤꯇꯔꯁꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯕꯤꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯃꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯚꯦꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ MSPDCLꯒ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯈꯔ ꯂꯤꯁ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁ ꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯣ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯃꯤꯇꯔ ꯄꯥꯜꯂꯒꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯕꯤꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯚꯦꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯤꯇꯔ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯜꯂꯒ 24 ꯑꯋꯥꯔ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯖꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯀꯟꯐ꯭ꯌꯨꯖꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯃꯨꯚ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ MSPDCLꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ